Halo sahabat, apa kabar semuanya? Dan di hari Minggu ini saya bikin video tentang obat-obatan lagi. Dan saya harap semua sahabat tetap mendukung channel ini dengan cara like, comment, and share. Dan yang belum subscribe, silakan subscribe ya. Karena subscribe itu gratis dan sangat bermanfaat dan berguna. Dan aktifkan loncengnya agar sahabat tidak tertinggal dari video-video yang saya upload mengenai obat-obatan khususnya ya. Oke, kali ini saya akan jelaskan sirup ya, sebuah sirup untuk mengatasi demam, batuk, pilek. Dan untuk batuknya ini dia juga dapat mengatasi batuk kering dan juga batuk perdahak. Bentar. Oke, sirupnya itu namanya, sebentar saya buka dulu. Ini dia, Alpara sirup ya. Dia berisi 60 ml beratnya atau volumenya, isinya ya. Nah, saya bacakan dulu komposisinya. Setiap 5 ml atau 1 sendok takar ya, dia dapat sendok takarnya seperti ini, berwarna kuning ya. Jadi setiap 1 sendok ini dia mengandung paracetamol 125 mg, kemudian dextromethorphan 3,75 mg, CTM ya 0,5 mg, dan fenilpropanolamin 3,125 mg, dan juga ada alkohol tapi hanya 3%. Ini ada golongan obat. Golongan obatnya obat bebas terbatas. Kemudian cara kerja sebagai antipiretik dan analgetik, dekongestan hidung, antihistamin, ekspektoran, dan juga antitusif. Nah, cara pemakaian per oral. Ini ada tulisannya nih, per oral. Indikasinya untuk meringankan gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin yang disertai batuk ya. Kemudian kontraindikasi penderita yang hipersensitif terhadap obat ini, kemudian penderita dengan gangguan jantung dan diabetes mellitus, dan penderita gangguan fungsi hati yang berat. Dosisnya ini dari anak-anak usia 6 tahun ya, jadi 6 tahun ke atas sudah bisa. 2 sendok bakar 3 kali sehari. Efek sampingnya mengantuk, gangguan pencernaan, kemudian mulut kering, retensi urin, psikomotor, takikardia, dan lain-lain. Sebentar ya. Pak.
sahabat, sampai di mana tadi? Sampai di dosis ya, di efek samping ya. Dan juga ini ada peringatan dan perhatian cukup banyak. Jadi saya dekatkan seperti ini, saya lamakan ya, nah itu ya. Jadi kalian bisa membacanya. Nah. Untuk harga dia masih standar kurang lebih 10 ribuan. Sebentar ya. Aku dapat pen. Bola gak ada mana 20. Kalian stok bawah. Nak 20. Pas nih. Nah, jadi sahabat, sampai di sini dulu penjelasan sirup obat ini dari saya. Dan ingat, mencegah itu lebih baik daripada mengobati. Cintai dirimu, keluargamu, dan juga pekerjaanmu. Salam SB7 Mata. Terima kasih. Dan waduh.